Durante tinan 2025, Servisu Imigrasaun identifika sidadaun estranjeiru 926, tanba Timor-Leste la preenxe rekizitus. Diretór Jerál Servisu Imigrasaun, Superintendente Asistente Polísia Adelaide da Rosa hatete, durante iha tinan 2025, Servisu Imigrasaun rejistu sidadaun sira no ema estranjeiru ne'ebé movimentu tama sai iha territóriu nasionál hamutuk 80.000 resin. Husi númeru ne'e, Servisu Imigrasaun rejistu sidadaun estranjeiru 926 la preenxe rekizitus hodi tama territóriu Timor-Leste, nune'e sidadaun balun husi númeru ne'e Servisu Imigrasaun prosesa tuir lei hodi deporta ba sira-nia nasaun orijen. Portantu, iha kontrolu fronteira nian, movimentu ema tama no sai husi territóriu nasionál Timor-Leste hamutuk ema 8.463. Ho klasifikasaun ema tama ba territóriu nasionál hamutuk ema 396.290. No mós ema sai husi territóriu nasionál hamutuk ema 412.173. Ita mós halo rekuza entrada ba sidadaun estranjeiru sira, ema 126, tanba la preenxe rekizitus hodi tama mai territóriu nasionál, tuir Lei Migrasaun i Azilu Timor-Leste. Fó mós apoiu repatriasaun ba sidadaun estranjeiru hamutuk ema na'in 38, fila ba sira-nia nasaun orijen. Maioria husi sidadaun husi nasaun viziñu, ne'ebé maka ita konsege repatria feto na'in 26, ne'ebé maka sira-nia prosesu hala'o antes kona-ba violasaun doméstika, kazu uma laran nian, i depois de remata prosesu, sira husu atu fila fali ba sira-nia nasaun orijen. No mós iha mate-isin na'in 12, ne'ebé maka konsege ita repatria fila fali. Kazu violasaun ba lei migrasaun. Iha prosesu administrativu, ema na'in 399. Espulsaun, ema na'in ida. Prosesu krime, ema na'in 35. No mós abandona voluntáriu, ema 116. Totál kazus hotu-hotu hamutuk kazus 585. Servisu Migrasaun konsege redús kazu violasaun vistu ba tinan ida-ne'e nian kompara ho tinan 2024. No sidadaun ne'ebé la preenxe rekizitu tuir lei imigrasaun azilu 3.003, kuaze husi nasaun membru CPLP. No liuhusi emisaun estensaun vistu, emisaun estensaun autorizasaun rezidénsia, no mós aplikasaun koima, durante tinan 2025, Servisu Imigrasaun rekolla reseitas ba kofre Estadu totál millaun 2 resin. Juliana Maria, GMN.